Hello guys, welcome back to my YouTube channel Hobiki. Sekarang gue lagi ada di daerah Ragusa. Di sebelah tuh es krim Ragusa. Nah, sekarang kita lagi ada di 21 Factory. Ini adalah tempat es krim yang rasanya aneh-aneh. Oke, penasaran kan guys? Yuk kita langsung masuk ke dalam. Pertama disuruh isi biodata dulu. Tapi tadi kita udah isi. Sekarang lanjut yuk. Oke guys, ini tepatnya berada di Jalan Veteran 1 nomor 21 Gambir, Jakarta Pusat. Dia selain ice cream juga punya banyak main course, snack, dan sweet dessert lainnya. Tapi yang mau kita cobain di sini adalah ice creamnya. By the way, di sini mereka punya kurang lebih 30 varian rasa ice cream, termasuk yang ada rasa tidak biasanya. Nanti kita cobain. Oke guys. Selain buka di sini, ada juga di Pantai Indah Kapuk ya guys, di Pik. Ini tempatnya guys, suasananya enak, cukup bersih, cukup nyaman buat nongkrong sambil ngobrol sama teman-teman gitu deh. Oke, ini daftar harga menu es krimnya guys. Mereka punya yang dalam kon dan juga yang cup. Ada pilihan 1 scoop dan 3 scoop. Biar nggak fail, saya mau cobain 2 rasa varian yang normal dulu, yaitu Chocomin dan Caramelized Milk. Dan ada 1 varian yang aneh, yaitu tolak angin. Kita coba ya guys. Ini dia guys ice cream yang saya pesan tadi, dan surprisingly rasa tolak anginnya itu enak banget. Itu bisa dinikmatin, jadi bikin saya mau cobain rasa yang aneh-aneh lainnya. Oke, kita cobain yuk. Nah, ini guys, udah ada. Jadi kita mesen rasa obat batuk sama rujak Aceh. Kita cobain yuk. Oke guys, langsung aja kita cobain. Tadi sebenarnya gue udah nyobain 3 rasa, yaitu tolak angin, Chocomin, sama Caramelized Milk. Nah itu rasanya sangat enak gitu ya. Jadi penasaran buat nyobain rasa-rasa aneh lainnya. Terutama yang tolak angin itu rasanya bener-bener kayak tolak angin. Jadi penasaran, kita langsung nyobain rujak Aceh sama obat batuk ibu dan anak. Nah, penasaran, kita mungkin cobain ini dulu kayak rujak Acehnya dulu kali ya. Ini katanya rasanya pedes, guys. Rasanya katanya pedes. Cobain. Oke. Ini bener rasanya itu mirip banget sama rujak. Cuman saya sebenarnya nggak tahu ya ini rujak Aceh itu rasanya kayak apa. Tapi ini rasanya bener mirip seperti suatu rujak ya. Ternyata saya baru tahu rasa ini tuh adalah rujak Aceh. Ini rasanya surprisingly mirip banget sama rujak. Dan ini pedes guys. Sumpah buat kalian yang
nggak suka pedes gitu ya, niatnya mau makan es krim manis dan dingin, ini ada rasa pedesnya. Lucu banget, parah. Kita sekarang cobain rasa obat batuk ibu dan anak. Ini rasa pedesnya masih nempel di lidah sampai sekarang, yang rasa itunya, rasa rujaknya. Sekarang kita cobain rasa obat batuk ibu dan anak. Rasanya sebenarnya kurang mirip sama rasa obat batuk, lebih mirip yang tadi rasa tolak angin. Tuh bener-bener tolak angin banget rasanya. Kalau ini emang sih ada sedikit rasa mintnya, tapi menurut saya ini lebih dominan vanilanya. Ini kurang rasa obat batuknya gitu ya, lebih seperti vanila yang ada mintnya sedikit. Jadi kalau kalian mau cari rasa yang unik, yang recommended menurut saya adalah rujak Aceh dan rasa tolak angin. Oke guys, sekian review singkat dari saya. Stay tune terus on Hobi Iki. Thank you guys. Nah, ini biar kalian makin penasaran, saya minta teman-teman saya juga rasain gimana lucunya rasa ice cream yang rujak Aceh ini. Ini mah kayak belum. Tapi jadi tuh kayak apa ya? Bisa belakangan gitu. Iya, pedasnya tuh terakhir gitu ya. Gak dicampur. Jadi gak dicampur pas bikin es krim. Kayak disiram. Oke guys, thank you for watching. Please like and subscribe jika belum. Tetap di Hobi Iki.